Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. And happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. And many more. Alright. Blow. Blow. Walang sindihan mo. Sorry, Yung buhati mo yung bata. Magbuhati mo para dito. May natingnan mo. Hey, look at your candle. Your cake. Si Lucas hindi nakasali. Oh, hindi na. Tulog din. Babayaan mo na. Sabihan mo nga galawin. Baka masunog yung cake ha, dahil sa dami ng... Ayan. Blow, day, blow. Putya mo na. Mag-wish ka muna. 79 ba yan? Wish, Apo. wish, wish, wish. Wag wish. How many more? One. Okay na. Alright. Yay! O, nanay kiss! Nanay kiss! Kiss. Ayun! Pero tumanda si nanay sa kalubande. Walang iyak ka. O yung amoy pa, ano mo dito para naman. Happy birthday. Kargahin kayo lahat ni tatay. Ano ba? Gising. Gising yan. Ayun yan. Sabi daw kayo ni tatay. Yan. 7. Lagyan na ulit sa kaon. O, Yuan, na dito ka? Dito ka rin? Tabi ka kay Iya? Lagyan na ulit sa kaon. Gagamitin yun sa... Ay, sorry. Si Lucas, wag na. Oy. Iya, Lucas. Iya, Hana.